weganan nos a verwacht otro ke men la kue nos un poko fo'i base. E prome wega mes nos a nos a hunga e prome wega ku a dura basta lat pa kuminsá i e wega ei nos a bai dies inning i asina e wega ei tabata ta sero sero den ultimo inning kaminda lo bo tin ku bin hasi kambio di pitcher otro pitcher ta drenta bo a bin haña bo ku base por bola hit. Anto e ideanan nos a nos no por tres pa nada, nos no por a gana e wega mas. Anto ya e kosnan no e echonan no a kai na nos fabor ke men dado momento bo ta bati bala nos un team ku a bati e team di nos aki a bati mas tantu hit ku hopi dje ekiponan aki ke men kaminda e tabata kontra di West East kontra East kontra East esei tabata e prome wega. Pero e di dos wega nos a bin gana, e di tres wega nos a perde, despues ya e di tres wega tabata ta factor meinta trempan tambe, yerba muha, bala, eror, ke mene cosa no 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 a kai na nos fabor, y ora nos mira bon tambe nos nos ekipo tabata un dje ekiponan favorito pa gana e torneo pero. Ya, e echonan kai na nos, na nos lado. Como nan hecho cu minister bin, apesar di tur cos, ta kinan ta. Si, nos a, pa mi, mi ta haña hopi great. Pasobra aña pasá mes, kaminda nos a sali subkampion, nos no haña niun hende. Enton nos ta haña great awe ku tòg manera minister a bini serka nos, nos ta bai i awor aki tambe ta mustra un apresio ku ta pasobra nos a pèrdè. Ta benta e seleccion banda. Mi ta kere cu tur e muchanan aki tin un balor agrega pa nos dushi tera. Ke mene decir cu mi ta kere cu maña cu Dios ke mi ta kere ta bay tin mas aña tin tin dje muchanan aki ta bay ripiti y lo nan lo nan lo representa Corsou anyway cu cu cualke momento atrobe. I tin dje muchanan ki ta bay bira e kandidato grandi pa pa firma pa beisbòl professional i plus tin di nan lo ta bay bon skol, lo bay haña bon skol na Merka tambe. Pero mi ta kere ku all by all tur e muchanan ki hasi nan bèst. Nada no ta wòrdu hasi pa malu, e bala ta rondó, nunka bo por bisa nada delantá e team, nos a kai den un brekker hopi pisá. Ke men. Nos ta contento toch cu nos por a representa nos dushi tera dignamente, enton contento cu minister a bin ricibi nos. Si, nos ta contento cu tur esfuerzo cu a haci, mi mes no ta automaticamente cu mester gana. Nos ta hopi contento si a gana, pero cu no a gana tambe ta un parti di wega. Nos bisa semper tin ganador y tin perdedor. E bia aki nos no ta den e campeonnan, pero nos ta aprecia esfuerzo cu a haci pa representa Corsou. Minister danki tambe, nos ta sumamente contento, nos ta sumamente agradecido, danki pa tur cosnan cu a bay, tin algun cosnan cu nos ciudad sinta papia di nan, tin cosnan cu a bay bon, hopi bon, tin cosnan cu chikitonan tambe cu mester wou drecha, pasobra si bo no drecha eseinan anto mi ta bisa e ta bira hopi vervelend. Ok, nos tin cu traha den nos traha. Sigur sigur. Tin dia asina lo ta e mihor momento, tin dia cu ora, ora e trabou ta bira dificil. Ora di trabou ya, mi ta na skol tambe, ta bira dificil, mi ta kere despues di ora di trabou ya sabra, si, nos wak un dia pa papia tur kos, pasobra ya, faktor, faktor sèn tambe ta un ròl, un ròl grandi den e kos aki. I awe mes si, no, manera awe mes nos a paga masha hopi sèn na na vracht, kos ku nos no verwagt, ke men a paga masha hopi sèn na vracht, ke men. Esei tambe ta unu ku nos sibi wak kon nos ta sali ku nos delegashonnan nan. Ya, ok. Nos ta bai hasi esfuerso pa mas pronto posibel sinta huntu ku Minister Asjes pa atende e puntonan. Ok.